Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Misiri me jamalu mbali be kontonna famaji gola bari nyala signoria tenin nomo Fatmata Diaby depuis Nancy. Matrominto di muso de la mi di muso tuba balaminya. Nelarangi jambi xerel doron nemu mbe xaja fatu grasi te manto yarebi na kungo jang na groupe laka abata sangi kilinke xaja fatu grasi mbe baraka bulala yem abenko groupe kono ha harmadi nyari itanna khamisime asilo itanna khanna dino itanna khanna harmadi nya moyar dino itanna ha barinya julo joki silo yitanna donc ntel miri ke sigini ngante ntel dan mo dan tan mi sigini ngante mansi ade bari jama'a sia groupe ko na be mi famma satona hana gambi parce que comme bera le nyami na grove ko be mutani tout ça là na ntel do gigante ntel nyaman no ringa gigante na tage hana mama content ala timinandi ala misilme yala kana a content parce que a radio le bula khabulanko kha ala ku kendo le bula khabulante ko khan nigin ko lula groupe la katare ko khan sugo makara bari sugo dorantigi kusiaman ne bije ba mo ni sikta khamadinya kusiaman ne ba kono du coup groupe ko la nse kusiaman to fonyo honte magi voilà baharmadi nyaman dafa nintata bula minna aussi rakotunye mbulu fulo benko ni ndorole nata depuis Nancy
fantafune jabi jamba jabi jamba dabu ala mo sam bi groupe to ki ko na fo nyami na bi mi fam masato na jam bari bi hakilo bi janka voilà du coup le mot rabula be fundula ate fam bi jamba fatu kilasi anaka finiro madame Sissoro au fanam bi dan au fanam bi na ta hanam bi aiguiller hanam bi de ma hanam bi soutenu voilà na rangi jambi au le muhandi assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Nde mujamba dabo na mu mawajabe ileti baraminya mba musankunda buleti. Donc assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nde mujamba jabi nansi na mu kaleto jabi ileti boaria mba bale kanjura takanjura raosia. C'est pour qui là? C'est pour qui, moi? Non. Non. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سلام جمالو na badinya jamalu sinyoya jamalu mbal konton na hal konton bete dunia ku be musababu leti ko kunu sababu mbe so ton tatantila ko batu grasi ato aso to le sababu le kono la nsigi nyogole mu na akil na mu donc min ndogol min dulu ena ta xana nari xana ma di ala ma di xam ma di quoi donc mbali konton na xal konton be tal bismillah al ni sikune al min tanti fati grasi to iko hada ma di nyala mo ko sigi nyogol mi sedoti dunia ni l'akhirah parce que hani kuna tema yanin ibadi mo fon be futala fol isigi nyogol li lu be kele sedoti fol parce que wole li lu be kalama wole li folo be futala janni ibadi lo khafuta alhamdulillah ba Allah taala tantula ala khanyen jidi Allah taala rabbi meyi tanken dola ya rabbi ni nyokon ki ka jama bi Allah taala bulu mbani na ala bulula ala ma nyokon ki ka jama suton nan dunna na suto har jare kono mu kayro leti na jahan kala na kunna bulo la mu yindi diwlu menu alhamdulillah diwlu menu soton dajan folo ka hakilo soton fo kan na jahan kaya makanu ka adiye fanye pour jahan kaya be nyamenen na atakabulo be nyamenen na sike nyamenen ni womu hadama di mo fa la kunna wulo doleti harin telefon lu menu nata jama halon ne bi alhamdulillah dolu na jahan kaya be sotorin dolu la ko ma be filirin dolu ma quoi yo me ni ala ko hare wo soto hare jare dum di wuluto fondo ko to wulu hakilo ko je khafa ko jahan kaya ila fita ka jahan kaya le long mo ko men fanan sike sababuti ka jahan kaya silo yito ul fananula mbe barakola ala ala mbe barakola fofana yo donc on bal konto na hal konto beta al bismillah al nesikum ni ala khala ni inshallah mbe ni al be nyoko fe kabru duna ko fo al khiyam ala kana kafu ni dan dunia daram damma dorom ala kana na fatafana nim fatata o mule dula fulale be l'akhira arjana jahannama mem malla fi ala ngatala nimme kafula fana ya rabbi arjana firdausu fem botanto mboso mo fem fenti jaha yan kaya mu me be silamu mu me be la kafro fem ko asadu alla ilaha illa allah asadu anna muhammad abduhu wa rasuluhu la fetala ala mun kafula dunya kono la ala kan kafu arjana firdausi nkila sallallahu alaihi wasallam kan ka asigi jogoti yo ndeken simen do sewo ko la bi alhamdulillah benna sewo brato bi grâce assalamu alaikum أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين تانتو بندا ما سوي واحد كده بمثل ما جماعة بكونتنا ببركة بلا ناليا بركة بلا ولو فاني ماليا دينو نلو بانجي لا لو ولو باولو موسى على تانتو موسى ولو مسولو تانتو كاتو دينو مكولو تالتي dingo mulu man fili famma ni haje dinno be nyinin karo kala kuma hanale jasiloto nin na man tarasiloto dinni me nyinin karo ke no amade yo donc na fana hayita dingo lale kamu jahangoleti ama ita dingo la ko france dingo ko ba kaso to ta france ko france le moiti franchement te ken seo fo seo jangol ko ni isewata ni sewato ko kaita la sala bala sala daji olela fen tenyen jam fo halta la tanto hawlu ba hani malu tanto dingo nulo hakkilo hanyinje
ki be fransi jan ki soto ta fransi ja ifana jita din le soto kanja ifana be futu kanja hi mira nyimma i hakilo hasi nyimma kon na ja hangaya no la hankum banne ko mo mawule hanulu dema ala bi manyinen kala le de almun keli de malati almal tala kelam be de malati hakem fasalati dinol be nyinen karo la ja hangaya mumma ngawuli ngante siti katu jamano embi atakata ko njego fenyol le jembulu la ko wo tatale te sito lo bemma han te siti dinol ye iyo ikana kembulla jamano dingolti hakem bulla ja hango dingolti odun ijano le silo do manyinenka grupo yeleta mashallah alhamdulillah haja dramani gundo atele adimuso mama sugu diataye hata habla han fatmata nansi nulu han fantafune nulu tahabla jamba jabi nulu mulu je présent anin jamba dabolu ijama hasia grupo mo hokemele be sito kono la arabo ibele sijigi sugu ni ha manyininka de fa ifan le se titiro di ko sugu ka sa adinye iseno alala nse sugu la ama façon ngano nyami na bamma be no yo bari fanan sato sagi o nyama bi alhamdulillah na janga sugu siama mbije bi atata fo 32 no ou 33 ha be kara yaji alisto bi bullay ha be titiro sa fe fana ni mo altantu baleti jahanga sigolu bar muso la place olu na la place olu nandino la place olu itata munje dandan na do la place be nyaadi akko kono barin ke fananse munno bar muso yon wo ko kono ila nyinin karo be mbema nse imbele nyasi fa grupo nyin kono fal la place be minto ni baba bota hijola ite mummu di muso be to ke bati ibi do holi kilila nyaade ala organisation ke pour ha fa bunya ya faham wo bebe le grupo nyin kono yo ninna bota hijola di musu folo lo mu bandinke folo lo ma ala place mu min to tin se wo bundala abena bla benna nyaadi wo bebe grupo nyin kono mbo doronne laje mantara fennaje fonna ja hangaya aninna misilmaya katu nyimbe abebe misilmaya la nyinina ni ha me janga ya misilima ya lo mo puisque ni manke misilimo te me daji go indolu karanno yo donc ni haje ba karana kete misilimo lati donc wallahi al tanto fangalo mo habarka bulay wulu ba holiye ibese ndema mbese ka funyo homa dinolu ni dema e kana fili jahanga ya ma idingol fana comme ifangala ha fo nyamina ko sanji mo hankola inal banta sanji tan nanike dolu tan woro ni ha mo hanka folma misil mo fayda bitum kembe lumma konon ne leyti margo nin telunti jallu minna ki telefonam be kele nyaadi i telefonam be illon na nyaadi i bole nyinin karola groupe ina sigita woleka donc wolo mo habulal be fundula yo ça fait un an baka alhamdulillah ibe partout ibe Paris kono ibe province la Grenoble Nancy Lomalu ils sont partout donc voilà et momo fanan lafta dunna groupement fermé moye la porte est grande ouverte pour tout le monde et amé même s'ils le font en deuxième site yele débutant lié il y a aucun problème voilà on est là pour ça même ils te font damal bi ils font le damal seigneur karano sugola ya ça fait français fanana donc on a le temps tout l'été binjana benjambi qui n'attend content ha baraka bula barentel be baraka bula litelien tel mo tantu tati parce que ñinin kar la ni hiji jabiro kele ñinin katal ni man ñinin kay me jabiro keno donc barka bulo itelle ne hakka mo hasim fa habi kay la bunkurun ni wala hafisaiti donc ma sha Allah alhamdulillah rabbil alamin be sende ma duala falta la mon se groupe en kenyato tahoti ha barako la to kila hormone a barko na bi la bundala lumina ifana fa la ha gérer voilà comme il lafta la nyamina ha hakilo lirwa ha asabati wala mo salamu be konton na mbena la na sugolle to sagila anina don kilolu voilà wala mo salamu wolente mashallah wallahi spesi wara alhamdulillah rabbil alamin be konton na wala mun nasilo ko ngote awa mbena la haja la sugula folo après c'est na bari musi alfana yita kodi voilà alhamdulillah qui va commencer bismillah sugula allez
Mbalbe kontana, mbaba mu fune karambaleti, balaminya namu diankemba barabaleti nansi. Sita dia metambi nta fanakala kumakan ubila. Donc nous on a remarqué les filles qu'il y a beaucoup de Sogo qu'on ne connaît pas. Et on a vu que maman Fatou elle était très impliquée, elle connaissait beaucoup de Sogo. Ça serait dommage de laisser l'héritage, ce qu'on va transmettre à nos propres enfants. Donc c'est pour ça que Mbada Pokofa c'est un karan Sogo là. Parce que quand même on a l'oubé man Sogo là. Ici na maninen kaleloma. Baras kuse tarama ame tarabe kalama. Fira wandelel maninen. Madame Rokilin Soto mbemen ko mensen no rankara abela. Donc aliwa kalimen ba faire adun site to iran contacter si la don numéro la site to karani sobe le dorambidi. Donc allo bismillah. Donc voilà les filles, moi je m'adresse à toutes les filles de France, à toute la jeunesse, voilà, il y a vraiment plus grande que moi, mais je m'adresse vraiment aux filles. On fait ce groupe de Sogo donc pour apprendre les Sogo que nos mamans ne connaissent pas toutes nous-mêmes. On se dit aussi c'est des traditions, il faut faire évoluer, enfin transmettre la tradition en fait, c'est de génération en génération. Nos grand-mères connaissent bien les Sogo, nos mamans un peu moins, si nous on n'apprend pas, on va rien du tout connaître, c'est pas très proche mais c'est pas grave. Donc voilà, c'est super important quand on fait les manodindins, quand on fait les baptêmes, quand on fait les mariages, enfin tout ça c'est super important, c'est notre héritage, c'est une culture, il faut vraiment la conserver, c'est super important. Donc j'invite vraiment tout le monde à intégrer ce groupe, c'est sur un groupe WhatsApp, donc on fait les cours mercredi, dimanche soir. Donc le groupe est ouvert sur une amplitude d'horaire qui peut permettre à tout le monde de participer. Et voilà, aujourd'hui on a une rencontre annuelle avec mes sistas chez Maman Fatou, c'est quelque chose qu'on fera Inch'Allah tous les ans, donc vraiment venez participer, c'est super important. C'est vraiment comme j'ai dit, et j'insiste vraiment, la transmission de la culture, c'est super important. On est né en France, mais quoi qu'il arrive, nous restons guinéens, d'Erango. Enfin voilà, c'est super important. Donc vraiment, inscrivez-vous, on est là, on vous acceptera et on vous transmettra tout ça. Ouais. Non mais c'est bon. Tu peux juste dire, ah bah il faut la Je voulais ajouter que certes tout ce que mes sœurs elles ont dit c'est véridique. Il faut savoir que nous sommes les jeunes d'aujourd'hui mais nous sommes les adultes de demain. C'est nous qui allons reprendre la relève. Du coup c'est gratuit donc vous perdez rien. Vous avez que à y gagner. Au début c'est vrai que c'est pas facile parce qu'il y a beaucoup de choses à faire mais ne serait-ce que 1 minute ou 2 minutes, un Sogo, vous en entendez un ou deux, ça va vous motiver comme ça en fait à venir tous les mercredis ou tous les dimanches. Vous pouvez déjà venir un mercredi, ensuite la semaine d'après venir un dimanche ou comme ça quoi, ce sera plus simple pour vous parce que voilà, Dimbatigi avec voilà, balo, enfin tout ça là. Mais m'telle mobi dinding discipline qui est pas mon leti. Donc on kana kod la boula sobe mais tout le monde tient, tout le monde met sobe tient. Donc allez dans boulot de boulot rako anyama et voilà, c'est comme je dis, c'est gratuit. On n'a rien à y perdre, on a tout à y gagner, ne serait-ce que de faire des rencontres, de connaître des personnes qu'on ne connaissait pas. Et puis voilà quoi, du coup franchement, nous on est contents, on est fiers en tout cas d'être là et on est fiers d'être Djarango de toute façon. Quel que soit ce qu'on pense, on est vraiment fiers. On est né en France, mais on est fiers de nos traditions et on veut que ça perdure longtemps, que nos enfants soient fiers de nous. Et puis voilà, quoi. Ceux qui sont mariés ou ceux qui ne sont pas mariés seront amenés à être mariés un jour, Inch'Allah. Du coup, voilà, Domu Bingi le Moudolitigan, Nandi le Moudolitigan, Koto le Moudolitigan, Dora le Moudolitigan. Voilà, donc Mama le Moudolitigan. Donc on y manna Nsim Lodou Lalon, Imitarmadou Lalon. Donc tu risques de te perdre. Du coup, voilà. Venez. On vous attend. Alors le secours là, on a appris quoi? Ba kutubo to mawanyima baba mawanyima ndila to mawanyima baba mawanyima ba kutubo le to mawanyima baba mawanyima ndila to mawanyima baba mawanyima ba kutubo le to mawanyima baba mawanyima ndila to mawanyima baba Monima, Bakutubole to Monima, Baba, Monima, Monima, Baba, Monima.
Monyima, Akutu bole to Monyima, Mamadu bole to Monyima, Monyima, Akutu bole to Monyima, Fatigi bole to Monyima. Allez, doata. Ilalla, kobira fola ila ilalla o. Karanari bonso minima wolo tanabila. La ilaha illallah, bira fola ila ilalla o. Karanari bonso minima wolo tanabila. La ilaha illallah, kobira fola ila ilalla o. Gira zuru bonso komina wolo tanabila. La ilaha illallah, bira fola ila illallah o. Gira zuru bonso minima wolo tanabila. Londo bole la minima wolo Tanabila, Londo be karambole la ko minima wolo tanabila. La ilaha illallah ko be rafola ilaha illallah o Garangolu bonso minima wolo tanabila. La ilaha illallah, bira fola ila illallah o. Jangul bonso minima wolo tanabila. Kokala be kala bole la minima wolo Tanabila, Londo bole la ko minima wolo tanabila. La ilaha illallah ko be rafola ilaha illallah o Garangolu bonso minima wolo tanabila. La ilaha illallah, bira fola ila illallah o. Jangul bonso minima wolo tanabila. La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. la ilaha, Misiri madenu wanyewa misirila. la ilaha illallah, Ibi basali koma kie jaloledi. la ilaha, Ibi la jaliatu kawakiyama. la ilaha Ibi illallah, basum koma kie finoledi. la ilaha, Ibi la fina watu kawakiyama. la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. la ilaha, Alala kuba geleya kadiyalama. la ilaha illallah, Katuwala yen katuwala yen. la ilaha, Kakiyala yen kadiyalama. la ilaha illallah, La ila fama ala. la ilaha, Ala babi kuminke wetetinyala. la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. la ilaha, Misulma denu wani wa misirila. la ilaha illallah, La ila fama ala. la ilaha, Ala la sambire masate kenye kuma. la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. la ilaha, Misulma denu wani wa misirila. la ilaha illallah, Kadi alama kafu alaye. la ilaha, Silma de lo bewa misirila. la ilaha illallah, Ima saliku maki jadilete. la ilaha, Undai bila jaliatu kawakiyama. la ilaha illallah, Ima saliku maki finalete. la ilaha, Undai bila finayatu kawakiyama. la ilaha illallah, La ila famalale. la ilaha, Alala samiri masate kanyakuma. la ilaha illallah, La ila alanole. la ilaha, Alala samiri masate kanyakuma. la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. la ilaha, Sirima dinlo bewa misirila. la ilaha Kafo illallah, alaye kake alaye. la ilaha, Alala simri masate korkuma. la ilaha illallah. Ali. Komoni masugunye. Ya Rabbi ya Rabbana, Moni masugunye. Ya Rabbi ya Rabbana, Alfatugira si sugunye. Ya Rabbi ya Rabbana, Moni masugunye. Ya Rabbi ya Rabbana, Nasi gol kanole mu. Ya Rabbi ya Rabbana, Moni masugunye. Ya Rabbi ya Rabbana, Komoni masugunye. Ya Rabbi ya Rabbana, Moni masugunye. Ya Rabbi ya Rabbana, Grupo sugu nale mu. Ya Rabbi ya Rabbana, Moni masugunye. Ya Rabbi ya Rabbana, Algira si muso sugunye. Ya Rabbi ya Rabbana, Moni masugunye. Ya Rabbi ya Rabbana, Fansi dene nale mu. Ya Rabbi ya Rabbana,
Rabbi ya Rabbana Monyuma sugunye Ya Rabbi ya Rabbana Monyuma sugunye Ya Rabbi ya Rabbana Kila kanole Ya Rabbi ya Rabbana Monyuma sugunye Ya Rabbi ya Rabbana Sallu Salmata nalemu Ya Rabbi ya Rabbana Monyuma sugunye Ya Rabbi ya Rabbana Fantafune nalemu Ya Rabbi ya Rabbana Monyuma sugunye Ya Rabbi ya Rabbana Dambadabu nalemu Ya Rabbi ya Rabbana Monyuma sugunye Ya Rabbi ya Rabbana Monyuma sugunye Ya Rabbi ya Rabbana Monyuma sugunye Ya Rabbi ya Rabbana Alfatu girasi sugunye Ya Rabbi ya Rabbana Monyuma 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 sugunye Ya Rabbi ya Rabbana Irwa kana irwa alala kila ala suburi kaname Irwa kana irwa Mkina na suburi kaname salbali mi ala buri kaname kumbali mi ala buri kaname Irwa kana irwa Mkina na suburi kaname irwa kana irwa alala kila ala suburi kaname Irwa kana irwa Mkina na suburi kaname kumbali mi ala buri kaname salbali mi ala buri kaname Irwa kana irwa Mkina na suburi kaname Baba Monyima Digi bale to Monyima Baba Monyima Katubole to Monyima Baba Monyima Digi bale to Monyima Baba Monyima Bakutubole to Monyima Baba Monyima Fatu girasi to Monyima Baba Monyima Bakutubole to Monyima Baba Monyima Siso musole to Monyima Baba Monyima Amadu Wale to Monyima Baba Monyima Yaunda buli to Monyima Baba Monyima Bakutubole to Monyima Baba Monyima Yaunda to Monyima Baba Monyima Bakutubole to Monyima Baba Monyima Tafunele to Monyima Baba Monyima Kuntigi Wale to Monyima Baba Monyima Mama le to Monyima Baba Monyima Muhammadu Wale to Monyima Baba Monyima Abram sugo jamale to Monyima Baba Monyima Kuntigi Wale to Monyima Ula ula misilima jamale bi ula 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 Mislima Jamale be ula misilima jamale bi ula aja fatuna la jamale bi ula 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 Mislima Jamale be ula jamao aja nala jamale bi ula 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 Mislima Jamale be ula kafo kila nala kafo le bi ula ila Ula ula Mislima Jamale be ula saja rasulallah makani madina bi ula Sallu ula ula Mislima Jamale be ula Nkila nala jamale bi ula ila Ula ula Mislima Jamale be ula jamao aja fatuna la jamale bi ula ila Ula ula Mislima Jamale be ula Makani madina bisula Baji jamale beula Ana janna bini bola kunnadi makani Madina be ula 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 misilima jamale bi ula Sajaya Rasulullah makani Madina be ula Ula Mislima jamale beula Mislima Jamale be ula Fatma la kafodum be ula Ula Mislima jamale beula Mislima Jamale be ula Jahoini la
fodum be hulla Hulla, hulla, misilima jamale be hulla. misilima jamale be hulla ndingoy ni la ka fobe be hulla la Hulla, hulla, misilima jamale be hulla. misilima jamale be hulla mama na la ka fodum be hulla na créateur Hulla, hulla, misilima jamale be hulla. Ariyanna bidi wala kunadi makani madina be hulla Hulla, hulla, misilima jamale be hulla. misilima jamale be hulla Fatumata na la ka fodum be hulla Hulla, hulla, misilima jamale be hulla. misilima jamale be hulla Fanta funene la ka fodum be hulla Hulla, hulla, misilima jamale be hulla. Ariyanna bidi wala kunadi makani madina be hulla Hulla, hulla, misilima jamale be hulla. Sajaya sajaya Rasulallah makani madina be hulla Hulla, hulla, misilima jamale be hulla. Kombemba buli kitabi, londi la lubemba buli kitabi. Yomba le seneta lumina tilimambo. Jannati libilausi jannati limambo Ijanna tilibinausi, ijanna tilimambo. jannati libilausi jannati limambo Ifatata janna, inatata janna, alemumbe sambala janna tilimambo. jannati libilausi jannati limambo Memba buli kitabu, karana lubemba buli kitabi. Yomba le seneta lumina tilimambo. jannati libilausi jannati limambo Memba buli kitabi, jarumba lubemba buli kitabi. Kogemba le seneta lumina tilimambo. jannati libilausi jannati limambo Ijanna tilibinausi, ijanna tilimambo. jannati libilausi jannati limambo Ifatata janna, inatata janna, alemumbe sambala janna tilimambo. jannati libilausi jannati limambo Memba buli kitabi, jarangolo bemba buli kitabi. Jomba seneta lumina tilimambo. jannati libilausi jannati limambo Ijanna tilibigausi, ijanna tilimambo. jannati libilausi jannati limambo Alumajeba, Madina, nimbota kuresi leo. Madina, almajeba Madina, Makangole ya madina minango fileo. Madina, almajeba Madina, Masimi kuresi leo. Madina, almajeba Madina, jimbata uresileo Madina, almajeba Madina, Masimi kuresi leo. Madina makango gofeleo Madina, alumajeba. Madina, Nimbota makaleo. Madina, Alumajeba. Madina, Minango leo. Madina makango fileo. Madina, alimajeba. madina Masimi kuresi leo. Madina, almajeba Madina, jimbata uresileo Madina, Madina. Obe bundala bunda mela kulunya Arijanna Bunda, bunda mela kulunyano, bunda banyi, bunda yimela kulunya. Aljanna bunda bunda mela kulunya londo be bunda ola bunda mela kulunya Arijanna Bunda, bunda mela kulunyano, Londo be bunda mela kulunya. Oliola bunda o bunda mela kulunya jangola bunda bunda mela kulunya Ariana bunda, bunda mela kulunya, wandela bunda, bunda mela kulunya. Hanya gunda be bundala bunda mela kulunya memba kajali be bundala bunda mela kulunya Ariana bunda, bunda mela kulunya no. Adura mani bunda be bunda mina, bunda mela kulunya. londo be bunda munna bunda
bunda munna bunda mela kulunya Aljanna bunda bunda mela kulunya no Wandela bunda bunda mela kulunya londo bunda bunda mela kulunya jangolla bunda bunda mela kulunya Aljanna bunda bunda mela kulunya no Jangolla bunda bunda mela kulunya dua jabo be bunda la bunda mela kulunya barako be bunda la bunda mela kulunya Aljanna bunda bunda mela kulunya no Londo be bunda benna bunda mela kulunya londo bunda wo bunda mela kulunya dino be bunda la bunda mela kulunya Aljanna bunda bunda mela kulunya no Londo be bunda benna bunda mela kulunya alaji kanyura be bunda la bunda mela kulunya alaji sankungol be bunda la bunda mela kulunya Aljanna bunda bunda mela kulunya no Alayka njurala bunda minna bunda mela kulunya bala miniya bunda bunda mela kulunya hausiya bunda bunda mela kulunya Aljanna bunda bunda mela kulunya no Bala minyanga bunda bunda mela kulunya Fakasola bunda wo bunda mela kulunya memba baba jamiana bunda bunda mela kulunya Aljanna bunda bunda mela kulunya no Memba jamyona bunda bunda mela kulunya memba dabola bunda wo bunda mela kulunya jaite kunna ngolbe bunda la bunda mela kulunya Aljanna bunda bunda mela kulunya no Dabu bunda la bunda bunda mela kulunya susola bunda wo bunda mela kulunya dambalbe bunda la bunda mela kulunya Aljanna bunda bunda mela kulunya no Sisola bunda bunda mela kulunya turelbe bunda la bunda mela kulunya jabolbe bunda la bunda mela kulunya Aljanna bunda bunda mela kulunya no Kalanalla bunda bunda mela kulunya londolla bunda bunda mela kulunya barakobe bunda la bunda mela kulunya Aljanna bunda bunda mela kulunya no Londo be bunda menna bunda mela kulunya Sali ala Muhammada Salimu Sali ala Muhammada maliki masaba tanyale be Muhammadu fayda likanyuma Salli ala Muhammada Salimu Salli ala Muhammada maliki masaba tanyale be Muhammad feda lifenyima Salimu abulaiti Muhammadu Salimu abulaiti Dali fenyima Salimu naminatati Muhammadu Nalimu naminatati Dali fenyima Nale be Muhammadu fayda Dali fenyima Sabalonte Muhammadu fayda Dali fenyima Sali ala Muhammada Salimu Sali ala Muhammada maliki masaba tanyale be Muhammadu fayda likanyuma Salli ala Muhammada Salimu Salli ala Muhammada maliki masaba tanyale be Muhammad feda lifenyima مسلمون كديجتي محمد مسلمون كديجتي Dali fenyima مسلمون عائشتي محمد مسلمون عائشتي Dali fenyima نالب محمد فين Dali fenyima ثم انت محمد فين Dali fenyima دهن انت محمد فين Dali fenyima كف انت محمد فين Dali fenyima صلي على محمد Salimu صلي على محمد مالك مسبا نالب محمد فين دالي فين Salli ala Muhammada سلموا Salli ala Muhammada maliki masaba tanyale be Muhammad feda lifenyima Dinemu kasimuti Muhammadu dinemu kasimuti Dali fenyima Dinemu kasimuti Muhammadu dinemu kasimuti Dali fenyima Nalebe Muhammadu fen Dali fenyima Sumbalonte Muhammadu fen Dali fenyima Sali ala Muhammada
Salimu Saliala Muhammad Amarigina Sabah Tanyali be Muhammad Feo Dali Fenima Saliala Muhammada Salimu Saliala Muhammada Marigina Sabah Tanyali Muhammad Fedali Fenima Falimu Abulaiti Muhammad Falimu Abulaiti Dali Fenima Falimu Naminatati Muhammad Nalimu Naminatati Dali Fenima Nali be Muhammad Fe Dali Fenima Sumbalunte Muhammad Fe Dali Fenima Kafunte Muhammad Fe Dali Fenima Saliala Muhammad Salimu Saliala Muhammad Amarigina Sabah Tanyali be Muhammad Fe Dali Fenima Saliala Muhammada Saliala Muhammada Marigina Sabah Tanyali Muhammad Fedali Fenima Sorbe munu bekolo sabunana sorbe munu bekolo girasi kera beti mu farina nambari La ilaha illallah. wara timbeba La ilaha illallah. Mu farina nambari. sabunana sorbe munu bekolo sabunana sorbe munu bekolo yaran kera beti mu farina nambari La ilaha illallah. wara timbeba La ilaha illallah. Mu farina nambari. Sabunana sorbe munu bekolo sabunana sorbe munu bekolo jarunda bogabeti mu farina nambari La ilaha illallah. wara sumbeba La ilaha illallah. Mu farina nambari. la ilaha illallah mu farina nambari La ilaha illallah. Mu farina nambari. sabunana sorbe munu bekolo sabunana sorbe munu bekolo banta bunera beti mu farina nambari La ilaha illallah. wara sumbeba La ilaha illallah. Mu farina nambari. Moro ibulolo masoye adonya Moro ibulolo masoye hadonyo. Moro ibulolo masoye adonya Waliyo bonso ibulolo masoye hadwa. Moro ibulolo masoye adonya Memma kajalinki ibulolo masoye hadwa. Moro ibulolo masoye adonya Memma banfa ibulolo masoye hadwa. Moro ibulolo masoye adonya Hanja gunda ki ibulolo masoye hadwa. Moro ibulolo masoye adonya Alaji karamba ibulolo masoye hadwa. Moro ibulolo masoye adonya Alaji kanjura ibulolo masoye hadwa. Moro ibulolo masoye adonya Alaji banfa ibulolo masoye hadwa. Moro ibulolo masoye adonya Banfa tuba ibulolo masoye hadwa. Moro ibulolo masoye adonya Mbembantai ibulolo masoye hadwa. Moro ibulolo masoye adonya Waliyo bonso ibulolo masoye hadwa. Moro ibulolo masoye adonya Jangolu alalu bulolo masoye alahadwa. Moro ibulolo masoye adonya O musolu alalu bulolo masoye alahadwa. Moro ibulolo masoye adonya Hanja bintu ibulolo masoye hadwa. Moro ibulolo masoye adonya Hanja fatu ibulolo masoye hadwa. Moro ibulolo masoye adonya Fanta fune jabi ibulolo masoye hadwa. Moro ibulolo masoye adonya Fatumata nansinki ibulolo masoye hadwa. Moro ibulolo masoye adonya Alasila kumomele ibulolo masoye hadwa. Moro ibulolo masoye adonya Jaundabo ibulolo masoye hadwa. Moro ibulolo
ibulolo mansoye hadwa Moro ibulolo mansoye hadwa Jimbo sisoro ibulolo mansoye hadwa Moro ibulolo mansoye hadwa Alaji Usmani ibulolo mansoye hadwa Moro ibulolo mansoye hadwa Ala sallakum omere ala bulolo mansoye ala hadwa Moro ibulolo mansoye hadwa Waliyo banso ibulolo mansoye hadwa Moro ibulolo mansoye hadwa Karanna banso ki ibulolo mansoye hadwa Moro ibulolo mansoye hadwa Londo bungo ala bulolo mansoye ala hadwa Moro ibulolo mansoye hadwa Alaji Sidiya ibulolo mansoye hadwa Moro ibulolo mansoye hadwa Moro ibulolo mansoye hadwa Moro ibulolo mansoye hadwa Ala sila kumomene ibulolo mansoye hadwa Moro ibulolo mansoye hadwa Apan rusugo ala bulolo mansoye ala hadwa Moro ibulolo mansoye hadwa Moro ibulolo mansoye hadwa Moro ibulolo mansoye hadwa Londo dingalu bulolo mansoye ala hadwa Moro ibulolo mansoye hadwa Waliyo bansalu ala bulolo mansoye ala hadwa Moro ibulolo mansoye hadwa Karanna bansalu ala bulolo mansoye ala hadwa Moro ibulolo mansoye hadwa Moro ibulolo mansoye hadwa Moro ibulolo mansoye hadwa Yo Amugita fembalela Amugita fembalela na fatu imugita fembalela kwa sikunda na fatu alabara leli miboy totonya Tilibidila alale senyino Tilibidila o tilibidala tilibidala Jombe ni daka Tilibidila alale senyino Tilibidila o tilibidala Amugita fembalela na fatu imugita fembalela gira sikunda na fatu alabara leli miboy totonya Tilibidila alale senyino Tilibidila o tilibidala wallahi ujabulu karanta Imamu imamu dalilu dalil sahaba ajafatu ikibikilila bikilla munna abikilla sunni salulila bikilla sayanti baila Imamu dalil sahaba imamu dalilu wallahi dalilu kilindi Imamu imamu dalilu dalil sahaba ajafatu ikibikilila bikilla munna abikilla kira sokino laina takinoti amado muno adila sala Imamu dalil sahaba imamu dalilu wallahi ujabulu karanta Imamu Sallu kilindi Imamu dalil sahaba ajafatu ikibikilila bikilla munna abikilla kira sojo laina tajioti amamino adila sala Sallu dalilu kilindi Imamu dalil sahaba imamu dalilu wallahi ujabulu karanta Imamu dalilu dalil sahaba Jami sugu jamaji gole Kumfa yakunu masama ilallah La ilaha illallah kun fayakunu masaba ilallah Alinga sugu mbaba karamba sugu jamaji gole kun fayakunu masaba ilallah Alinga tantu
tantu mama jabi tantu jamaji golemu Kumba yakunu masaba ilallah. Alinga sugu daramani gundo sugu jamaji golemu Kumba yakunu masaba ilallah. Alinga sugu fakar bintu sugu jamaji golemu Kumba yakunu masaba ilallah. Alinga tantu baba kanjura tantu jamaji golemu Kumba yakunu masaba ilallah. Alinga sugu baba sankunga sugu jamaji golemu Kumba yakunu masaba ilallah. Nkonsa tantu bamfa jabi tantu jamaji golemu Kumba yakunu masaba ilallah. Alinga tantu balamini alifo sugu jamaji golemu Kumba yakunu masaba ilallah. Alinga tantu hausi alifo tantu jamaji golemu Kumba yakunu masaba ilallah. Alinga sugu dabo alifo sugu jamaji golemu Kumba yakunu masaba ilallah. Alinga sugu mama jabi sugu jamaji golemu Kumba yakunu masaba ilallah. Konsalu tantu sugu jama tantu jamaji golemu Kumba yakunu masaba ilallah. Konsalu sugu mulu dimulu sugu jamaji golemu Kumba yakunu masaba ilallah. Konsalu tantu misilima dimulu lemu jamaji golemu alti Kumba yakunu masaba ilallah. Lando dingole barako dingole haja jam sugu jamaji golemu Kumba yakunu masaba ilallah. wali abonso konsalu sugu jamaji golemu alti Kumba yakunu masaba ilallah. alinga fatmata sugu jamaji golemu Kumba yakunu masaba ilallah. alinga tantu fatmata jabi tantu jamaji golemu Kumba yakunu masaba ilallah. Konsalu tantu fantafuna jabi sugu jamaji golemu Kumba yakunu masaba ilallah. Nkonsi tantu jamun jabi sugu jamaji golemu Kumba yakunu masaba ilallah. Londo diole wolio bonso jamaji golemu alti Kumba yakunu masaba ilallah. Alinga tantu jimbu suso tantu jamaji golemu Kumba yakunu masaba ilallah. Londo dingole wolio bonso jamaji golemu allo Kumba yakunu masaba ilallah. Faut pas fasser les autres ni mulu be nya ko to la fayda wala to ho senanar bar mbal bele sugu la mbal bele tantu la baraka dingolo maluti wolio bonso lo mal beti londo dingolo maluti alfela la bara la mashallah tabarakallah wala alman fili alfam mal dunte fili la alfam fana barako be bundala bundante wala kulu nyala wallahi mashallah encore Salila kabe sale di muto la salibalo kabe di tinala akomandi tinamido le sankanunda no membai balo lunya telebelule sanna lunya mai balo lunya telebelule sankanunda no mente baila lunya telebelule sanna lunya mai balo lunya telebelule sankanunda no mente baila lunya telebelule sanna lunya mai balo Salila kabe sale di muto la salibalo kabe di tinala akomandi tinamido le sankanunda no mente baila lunya
Lunya telebelungale sanna lunya lunya bai balo. Lunda telebelungale sanka lunda no mente baila. Lunya telebelungale sanna lunya lunga bai balo. Lunda famata belungale sanka lunda no mente baila. Lunya telebelungale sanna lunya lunga bai balo. Lunda dawana belungale sanka lunda no mente baila. Lunya telebelungale sanna lunya lunga bai balo. Sala kabe sale di mutola sale balo kabe di tinala. Ako mandi tinambilungale sanka lunda no men baibalo. Lunya telebelungale sanna lunya lunga bai balo. Lunda telebelungale sanka lunda no men te baila. Lunya telebelungale sanna lunya lunga bai balo. Lunda fanta telebelungale sanka lunda no men te baila. Lunya telebelungale sanna lunya lunga bai balo. Lunda sisoko belungale sanka lunda no men te baila. Lunya telebelungale sanna lunya lunga bai balo. Lunda fatogira sebelungale sanka lunda no men baibalo. Lunya telebelungale sanna lunya lunga bai balo. Sala kabe saldi mutola salbalo kabe di tinala. Ako mandi tinambilungale sanka lunda no men te baila. Lunya telebelungale sanna lunya lunga bai balo. Lunda telebelungale sanka lunda no men te baila. Lunya telebelungale sanna lunya lunga bai balo. Ila sibele La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sibele. na bora hijilela abora wula jambala na fa bora hijilela fa bora wula jambala La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sibele. haja bora hijilela ala fa bora wula jambala haja bora hijilela haja bora wula jambala La ilaha la ilaha illallah La ilaha illallah. Sibele. fa bora hijilela na bora hijilela na bora wula jambala La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sibele. Aluka for dimbatigi en kakan sanabo benta dimbatigi madin soromandi alala La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sibele. la ilallah o la ilaha illallah la ilallah o la ilaha sibele La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sibele. ihiban sun ko masa yante baila ihiban sali ko masa yante baila La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sibele. Bial faf ga dimbatigi en kakan ka sanabo benta dimbatigi madin soromandi alala La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sibele. ali danya gaburu dala la ila te kuninna bila silala ali danya gaburu dala la ila te kuninna La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sibele. na besino bala la ila te kuninna mfa besino bala la ila te kuninna La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sibele. ihiban sun kuwa masa yante baila ihiban sali kuwa masa yante baila La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sibele. haja bora hijilela Abunda wule jambala. haja bora hijilela haja bora wula jambala la ilaha illallah La ilaha illallah. Sibele. nte fa bora hijilela Abunda wule jambala. alaji bora hijilela alaji bora wula jambala La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sibele. alu danye gaburu dala la ilante kuninna bula silala ni danye gaburu dala la ilante kuninna La ilaha
dunya ikananene dunya kuromula nyoti dunia ikananene dunia bankulela nyoti dunya telese monene dunya dunya tulunse monene dunya dunya sadonse monene dunya dunya ikananjamfa dunya ikananene dunya kasanke mula nyoti dunia ikananene dunia bankulela nyoti dunya sadonse monene dunya dunya tulunse monene dunya dunya telese monene dunya dunya kananjamfa dunya kananene dunya kasanke mula nyoti dunia kananene dunia bankulela nyoti dunya tulunse monene dunya dunya sanose monene dunya dunya téléphone c'est monene dunya dunya fête c'est monene dunya dunya beau c'est monene dunya dunya chico c'est monene dunya dunya sentano c'est monene dunya dunya kananene dunya ikananene dunya kuromula nyoti dunia kananene dunia bankulela nyoti lulu jojo woni marwa ala mon kafuta lulu jojo sikilaluma lulu jojo woni marwa ala mon kafula sikilaluma hiru kafati kunadile kunadile pana kunadile kunadile pana kunadile lulu jojo woni marwa ala mon kafula lulu jojo sikilaluma lulu jojo woni marwa ala mon kafula lulu jojo sikilaluma Iru Fatumata kunadile Fatumata kunadile pana kunadile Iru Suso kunadile Jimbai kunadile pana kunadile Iru Fantafuna kunadile Fantafuna kunadile pana kunadile Iru Jaunda kunadile Jaunda kunadile pana kunadile Iru jaun jabi kunadile jaun jabi kunadile fana kunadile onunu jojo wonu marwa alamun kafula lulu jojo sitilaluma wonu wonu marwa alamun kafula lulu jojo sitilaluma lulu jojo wonu marwa alamun kafula lulu jojo sitilaluma asene Alalabe, barkadinha seneta, alalabe, barkadinha seneta, alalabe, londinadinha seneta, alalabe, londinadinha seneta, alalabe, la ila, subhanallah, Adi jabi na foke dabo anu tanante suke nyingilu karante jabi damo anu nyingilu bedi anu fanu dum ko di konta ngola anu bismillah anu janna woro musono ida ko sora baka taka wallahi telefoni dum woro simadima awai fanane la suko le kariya isa kinila mampadu la bilina to le ndamidata sakile mahamdina to le ndamidata isa kinile kuntingo na to le ndamidata sakile mahamdina to le ndamidata isa kinile mampadu la bilina to le ndamidata sakile mahamdina to le ndamidata isa kinile jambana
Sakilile Tumbata Tole Naminata Ahora muso la jam solo yo ya. Sako ni ka tumbila. Subi bulla subi bulu. Mawabana sumu ariyanna bate subi bulu suba norale. Sumbule Yamarigo Yamasaba Sumbule Yamarigo Yamasaba. Sumbule Yamarigo Yamasaba Mawabana sumu duniyate. Subi bulu. Mawabana sumu ariyanna bate subi bulu suba norale. Sumbule Yamarigo Yamasaba Sumbule Yamarigo Yamasaba. Sumbule Yamarigo Yamasaba Sumbule Yamarigo Yamasaba. Sumbule Yamarigo Yamasaba Awandi wala jam solo yo. Ema kula kolo de. Encore. Cara buka musawara to kwani. Sako na tumbila. Sako na tumbila. Ele fa be jama kilila la, be jama kilila le. Ouais, il a ça et quelques. Aha. Adu mo mo be la kitiro la ki mandinga la du mandinga wa sia. Ouais. C'est ni na tay fananje. C'est prévu maintenant. C'est ça, il y a fa. Barajila o almar barajila amma yarala. Barajila. Almar barajila amme jarala. Barajila almar barajila sisi amanna. Barajila Almar Barajila Sisi Amanna Barajila Almar Barajila Barajila almar barajila sisi amanna. Barajila Almar Barajila Sisi Amanna Alkara jana mara ingo. Now nada to fang be se jela ma ka de ka me. Dika imi fanga danda. Imi fanga da tew. Me a su go mun no bi se turo. Epe bari fana. Ouais. Et ça suffit qu'à licencier ni ça la lanya ma banta. Abanda, Ah voilà. ouais. Na Fatoumata Jamilu. Jamilu. Annabi Aisata. Jamilu. Jamilu be fani kula hageya isondo meto kuira loro. Alamuta. Na Fatoumata Jamilu. Annabi Aisata. Jamilu. Jamilu be fani kula hageya isondo meto kuira loro. Arijanna kubedi wo. Arijanna jisuma tololo. Sita. Jamilu. Sita. Jamilu. Ona mafani ku asinya sonne melo ku ano. Arjanna ku be di ho musolo arjanna sumarin tolo. Na Fatoumata. Jamilu. Annabi Aisata. Jamilu. Yaki be fani ku hageya isondo meto kuira loro. Arijanna kubedi wo. Arijanna jisuma tololo. Fatumata. Jamilu. Annabi Fatumata. Jamilu. Ona mafani ku asinya sonne melo ku ano. Arjanna ku be di ho musolo arjanna sumarin tolo. Na Fatoumata. Jamilu. Annabi Aisata. Jamilu. Yaki be fani ku hageya isondo meto kuira loro. Arijanna kubedi wo. Arijanna jisuma tololo. Fatumata. Jamilu. Annabi Aisata. Jamilu. Ona mafani ku asinya sonne melo ku ano. Arjanna ku be di ho musolo arjanna sumarin tolo. Arijanna kubedi wona. Arijanna jisuma tololo. Arjanna ku be di ho musolo arjanna sumarin tolo. Arijanna kubedi wona. Arijanna jisuma tololo. Arjanna ku be di ho musolo arjanna sumarin tolo. Awa. Yo, awa ni sugonyi mailan na grupo to. Non. Voilà, sugonyi alha menya minna. Como ho sanni be fano kula ha senia. Isondo me kono ku yo senia. Ko arjanna ko be di horomusolo arjanna be sumarin tolollo. Na Fatumata Jamilu Annabi Laisata Jamilu mohonna man fani ku ha senia isi sonda me kono ku yo senia yo geya wala nin sonda me ku ta wo senia ta altala bi mo ta wala ko bebe sonda me ko wala
donc foy sonde me la hatara seniare sanni be salji o tale sa tra ibante sonde me nganne folo konje tala salla alele ala nya sila ngala jigi ça faut correct mon salgi muto no kuni ko sonde me rafo voilà c'est grande chose donc wala mo ko sanni be fano kula haya fo ante pare linne je na fano sen malamu ibi makiela ibe bola isonde me kono ko mohol jahu ya kana taraje ala kano bumbani kila kano bumba tara isonda me ko ani la Muhammad dino la sabatinya wo haki imira yati wo hatara isonda me ko mo honna man fani ku hasenia isi isonda me ko no ko ha nora arjanna ku be di khormusol arjanna be sumari ne tololo voilà exactly ah Fajal Fatuma exactly Tuba jamba. Ibi ke jango je bari sentania. Merci. Merci. Ibi ke jango je ko fanta funete. Ganta mo jabi ko ni. Nale Fatmata bint ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abe kile wo. Ita ko fanta. Fatmata jara. Abe kile. Kona no hatta go sentana no go si. Tuba bi hatta na bi na bi hatta do yanta mi do ya. Marigi ala nemoji di Muhammadu kai kanunte marigi ala nemoni kisoji di Muhammadu kai kanunte nkodinko Muhammadu ndinge folo mu Muhammadu leti ntewulu fanyima mu Muhammadu leti après Neo Muhammadu lema Suba osikili Muhammadu muntohola Salfa manila Asaro sekili Muhammadu muntohola Fitiro sekili Muhammadu muntohola Sarafo sekili Muhammadu muntohola Muhammadu lema Muhammadu lema Allahumma salli ala sayyidina Muhammadi Salimu Allahumma salli ala sayyidina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi wa sallimu tasliman katsira Marigi ala nemoji di Muhammadu kai kanunte Marigi ala nemoni kisoji di Muhammadu kai kanunte Kobi salatu ke Muhammadi ayat salatu ke kuntigiye alina ke ala siaya Nkoninko Muhammadu nkonte dumbe Muhammadu jama suba wasekili Muhammadu muntola salifana bekili la Muhammadu muntola la saro sekili Muhammadu muntola fitiro bekili la Muhammadu muntola safo bekili la Muhammadu muntola konte dumbe Muhammadu lema awa kala mo kon tulu la ko bismillah ala ba fula lasko sannimu san nabi usallu sannabi ulamo sannabi bismillah yindin na tarta mun banni sirawla una ana ko kani karani alamina afa ko kani nani keni alamina nyimo fula na sosori ke biya murisalina yindin na kuola nyimo fula na wuli taysene ya Rasulallah alalankila tengi alalankila kiti tanyi moflante ma ko ya rasira o sira nasi ako ya saibo ite dinnu
ngani na ni likifa yo matili nani tilifula bi hakara na yo matili wahidatun tilikilina dinno na taala halo ke kilinti alalankila lakito sabula asuntana ya salitana yo matili wahidatun tilikilina ana ni likafa yo matili nani tilifula alalakili lo sita dinno na fata dun tar janna ala tilikila lisilawiya sabula alalakili lo sita dinninga fa ta dunta jahannaba dinninga metani ani afa ko dunia su dinninga na ta fa dunta arjannatu ta na tara sigiri insan sigira ka mari la fa no ba fatema fatebe be norali akole alhamdulillah rabbil alamin ako ya umum fa dumbe minto ako fa mati fa la ko makabirin dunia su dinno kala la ilaha illallah muhammadar rasulullah dunia kuma kallaba inne ulita tati la nasinna ko ya umum fadum misalo be di kabiren dunia su ako ifame mudu ifame jaka ifame aramana no su ifame farla sallulo di ifase kafwani nam nyole ma yomala talaye ifase wandi kilonni la kasi yomala talaye dinne ko la ilaha illallah muhammadur rasulullah dunia kuma kallaba dinne ulita tati la arjanna bunala ko salamu alaikum yerluwana ka alaikum salamu ako jannu moyte fonnin ke nyintisa konte mum falala lemo barembe mfale nyinina yerluwana ulide ya arjanna bunna ele ya arjanna lawanga fi sem faje nyesa yerluwana ulita arjanna bunna ila arjanna lawanga man dindim barkalim faje ako ya saywo mi faje arjanna to ya saywo ifadum misalo be di kabirin dunia su ako mfame mudu mfame jaka mfame aramana nusu mfame farla sallulo di mfase kafuani nam nyolel mayamala talaye mfase wandi kilani la kasi yamala talaye ako barente se mudu barente se jaka nse aramana nusu nse farla sallulo di dalile kunyi mamu arurani leti dalla nabiyammo mu ya rasulullah ya buna abdullah kunasibika ke akomba lala alaman janda itele jeri kama akom fana mamari gama sanyi matara janjeri kama barim bem fale nyinna inne ulita tatilo jahannama bunnala ko salamu alaikum alaikurbe ka alaikum salamu ako jannu moyte fonnin ke nyintisa konta mum falala le mu barim bem fale nyinna alaikurbe ulide ya jahannama bunna ele ya jahannama lawanga fi sem faje nyesa alaikurbe ulita jahannama wunda ila jahannama lawanga man dindim barakalim faje ako ya saybo mi faje jahannama to ya saybo ifadum misalo be di kabrin dunia su ako fame mudu fame jaka mfame aramana nusu mfame farla sallulo di mfase kafwani nam nyolel mayamala talaye mfase wandi kilani la kasi yamala talaye ako barente se mudu barente se jaka nse aramana nusu nse farla sallulo di dalile kunyi mamu arurani leti della nabiyamu mu ya rasulullah ya buna abdullah buna sibika ke akomba lala alaman janna itele jeri kama akam fana mambari gama sanyi matara janjeri kama barim mem fale nyinna male kurbe ulede ya fala ikolon kono fele fi sem fa janyesa male kurbe uleta ako jahannama kurti jahannama dorgi jahannama bitifani aji kita kolon kono kolombe urlen kolombe janyare sanji ulikinin lairala ako sabai mi kan kota tayadin nimbar kalim fa fono tintola saba kan kota tayadin nimbar kalim fa fono tintola afate bebe sisire jahannama tala nyakuto bebe yururu saba unola dinni lembata fa kunto lembogolen dinni sonko ta fa kunto sonko golen mari gama sanyi ma jibril la kilaria akime ta bonye nyindulato mundun sonko bije sonko gole mundun lembo bije lembo gole ata tatara dinni barkalin na faje jahannama to gole sonko bije sonko gole wole lembo bije lembo gole ako sahi kutuko bala wole kilimbe jahannama lambata be kan foraya jahannama ma ala dinni barkalin ne fa kan ala tilikile alisila biya sabula sali
ako sagi kutuko fala wuli kilim be jahannama lambata be kam forya jahannama mahala dindim barkalin ne faka ala tilikili alislabiya dinala ole ele kam be jahannama to ibe senela arjanna to akomma wasarum mawasa jannunna kenabe kutibara hajalela kenabe kutibara alamu isalasi la kutibara si janganun semone boko aibara sarala kutibara summa sarala kutibara jannunna kenabe kutibara ndingolela kenabe kutibara alamu isalasi la kutibara si janganun semone boko aibara sarala kutibara summa sarala kutibara jannunna kenabe kutibara mama lela kenabe kutibara alamu isalasi la kutibara si janganun semone boko aibara sarala kutibara summa sarala kutibara jannunna kenabe kutibara mbaba lela kenabe kutibara alamu isalasi la kutibara si janganun semone boko aibara sarala kutibara summa sarala kutibara jannunna kenabe kutibara sugudi ngolela kenabe kutibara alaman salasi la kutibara si jangatun semone boko aibara sarala kutibara summa sarala kutibara jannunna kenabe kutibara ngulu nani malela kenabe kutibara alaman salasi la kutibara si jangatun semone boko aibara sarala kutibara summa sarala kutibara jannunna kenabe kutibara janga dingolela kenabe kutibara alaman salasi la kutibara si jangatun semone boko aibara sarala kutibara summa sarala kutibara barka grâce papa ala ma jo kilan ya bato est-ce que la tableau hein si me kunal tableau ne ko ko yi ko to saba do ligi sigi fa tay di ya ke ta do fa ni da te se fune ko no le ko ni ala ligi ka tagala fantaja imi bulo kenna ah anduba ay toujours na iman dum roti jamba ina ta Si, ça n'est pas là. ah iya mai sao malamot Elle, quand il faut pas que tu n'as conductrice de boulot. nanya ta fanal fan ta friti Il y a dit que il va faire avec 5 steaks. Voilà. D'ailleurs, on a dit que laisse-moi faire. Ni si la musique les gagnants de la fête. Voilà. Ni si la musique les gagnants. min yante de wari bembulola magede kongandoye sani bembulola bodi be mulola make Sani bembulola waranda. gudi bembulola make sani bembulola waranda bodi be mulola Make sani bembulola waranda. make beta kongando ngaye sani bentan turuto bodi be mulola make sani bembulola waranda gudi bembulola make sani bembulola waranda sano bentulo sano bembulola godo bi bulola sano bi tulo to waranda ima ke ki hido make mubarin kele make kongando ngaye sano bentan tulo to godi be mulola make sano bentulo waranda make di mala ko bobero asa Non, on a pas changé. anaba sante sa make di mala ko bobero nsa susule hala bo Ah oui. Mais j'ai entendu, maman, on n'a pas dit ça. ko hobero nsa susule hala ame bandomula ko holemo make di mala ko hobero nsa susule hala bo make di mala ko hobero nsa susule hala bo make di mala ko hobero nsa susule hala bo make di ate manjango susule hala bo nte don dinne ka to lungolu ne be don nin susula ta meba ane sa ah barinke la ku Marinke na muso banda. Ate muso nyumati. Damana da wo mi jongi.
Atendo Musa Bunyimati. Balinkela Msomanaba. Atendo Musa Bunyimati. Namana da Ome Jongi. Atendo Musa Bunyimati. Balinkela Msomanaba. Atendo Musa Bunyimati. Namana da Ome Jongi. Atendo Musa Bunyimati. Balinkela Msomanaba. Atendo Musa Bunyimati. Namana da Ome Jongi. Atendo Musa Bunyimati. Balinkela Msomanaba. Atendo Musa Bunyimati. Namana da Ome Jongi. Atendo Musa Bunyimati. Mundum Kubija. Hello, Adera Niseo. Mundum Kubija. Hero kola ni sewo. D'accord. Hero ba kola ani sewo. Mundum kubija. Hero ba kola ni sewo. Mundum Kubija. Hero ba kola ani sewo. Mundum Kubija. Hero ba sewo ani sewo. Mundum Kubija. Hero ba kola ani sewo. Mundum Kubija. Hero ba kola ani sewo. Après? Nanyuali napatu nanyuali Dembanyuma. nanyuali Dembanyuma. Dinakulu akole din soroti musoini sege Dembanyuma. nanyuali Dembanyuma. napatu nanyuali Dembanyuma. nanyuali Dembanyuma. Dinakulu akole din soroti musoini sege Dembanyuma. nanyuali Dembanyuma. nanyuali napatu nanyuali Dembanyuma. nanyuali Dembanyuma. Dinakulu akole din soroti musoini bara Dembanyuma. nanyuali Dembanyuma. nanyuali grasi muso nanyuali Dembanyuma. nanyuali Dembanyuma. Dinakulu akole din soroti musoini sege Dembanyuma. nanyuali Dembanyuma. Ata nyama dabo. Dondin na mo. Alala julodo. Fatu. Alala Julodo. Nine Mafolozi. Alala Julodo. Fatu Grasi. Alala Julodo. Nine Mafolozi. Alala julodo. Fatu kasi alala julodo. Nine mwakoloti. Alala Julodo. Fatu Grasi. Alala Julodo. Nine Mafolozi. Erin groupe kono wallahi C'est mbindi. quoi l'autre là Atumbi gambi. Non. C'est ça, plus pour ceux qui sont pas là. Pour ceux qui sont pas là. Oui. On sait pas Atumbi demain. jambi. Mama. Atumbi jambi. Mama jambi. Tumbi jambi asikubake. Yole, mama yole. Yole, mama jabi yole. Zabangare. Atumbi jambi. Fanta tumbi jambi. Atumbi jambi. Fanta kebe tumbi jambi asikubake. Yole, fanta yole. Mais je sais pas Yole, fanta kebe yole. Zabangare. Tumbi jambi. Kaji tumbi jambi. Tumbi jambi. Kaji kaba tumbi jambi asikubake. Yole, kadi yole. Yole, kadi kaba yole. Zabangare. Tumbi jambi. Gundo tumbi jambi. Tumbi jambi. Gundo badabo tumbi jambi asikubake. Yole, bundo yole. Yole, bundo dabo yole. Zabangare. Tumbi jambi. Tigi tumbi jambi. Eh, séquence. Tumbi jambi. Tigi séquence tumbi jambi asikubake. Yole. Tigi Yole. Yole, tigi séquence yole. Zabangare. Tumbi jambi. Kurtum tumbi jambi. Tumbi jambi, kutumbayo, tumbi jambi asikubake. Yole, kutum yole. Yole, kutum jambi yole. Zabangare. Tumbi jambi. Tida tumbi jambi. Tumbi jambi, tida sake tumbi jambi asikubake. Tida jole. Yole, tida jambi yole. Zabangare. Tumbi jambi. Grupu tumbi jambi. Tumbi jambi, grupu siano, tumbi jambi asikubake. Yole, kutum yole. Yole, dunia yole. Zabangare. Ça c'est pour toutes les filles qui
se sont pas déplacés. Si on en a oublié, désolé. Voilà, on pense tout à vous ici. Voilà. Merci. Toutes les villes de la France, toutes les villes. Ouais. Nous, on a passé un super moment. On est vraiment fiers. Fentembolo, canso musula, fentembolo, ala legion sola, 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 fentembolo, ala legion sola, fentembolo, canso musula, fentembolo,
yala ni able la kele ko har intem hakilo ma imbeje ni do ko te comme fanta sugu do la jal tout à l'heure te tout ma wala voilà au faux sama soto konoli janganta soto babo italumi konoli janganta soto konoli janganta soto babo italumi konoli janganta donc il Ah voilà, c'est le machin. ouais après tu continues c'est ça Et tant qu'il a fait un peu là, les filles. yo maman Tanyame ifamangininka, Mama benyanya ifamangininka, ifamangininka, Nyawasa manyame ifamangininka, anyininka ifamangininka, Mama benyanya ifamangininka, Limo se mutanyame ifamangininka, Bitanke se mutanyame ifamangininka, Kemuso se mutanyame ifamangininka, Siginyaho se mutanyame ifamangininka, Futuke se mutanyame ifamangininka, Mogo benyame ifamangininka, ifamangininka, Mogo benyame ifamangininka. bitanke Oradike bariye, oradike bariye, oradike bariye, oradike bariye, oradike bariye, oradike bariye, no meku meku oradike oradike bariye, saraga oradike bariye, inninga meku wala oradike bariye, inninga saraga saki oradike bariye, inninga meku oradike bariye, inninga saraga saki oradike bariye, sekoto dima jonse bindo tugu nase gesa koto sekoto dima jonse bindo tugu faha gesa sekoto dima jonse malo tugu nase gesa sekoto dima jonse malo tugu faha gesa sekoto dima jonse bindo tugu nase gesa bita musol la fongole moti mo kuluru nge ni tata ikela to isa walo luke nyame na hake prop wala sigomu ko se ko to di malo jon se malo to ko hake lew hage voilà dala mo wani be kuluru me baro fusi muté manke se ba voilà wala ko se ko to ike na se no stand kula wala ila kulli lunto voilà ila événement lu voilà ike na ibita muso asena nole itantu la nyindon kilo voilà Ani ni ila baro la le kela to voilà bar muso français nole itantu la ila kuna bolu ngol to ila kulli lu ngol to bar muso se nole itantu la ha fo nyina walo bebe seniari ne goma se ho juba koto la se ho dima koto ala malo se tugula ha senia ala findo se tugula ha senia abe propre voilà se koto se dima bahagesa se koto se dima jondon se malo tu bahagi fatma ta se malo tu bahagesa voilà les balles qui est la muso c'est très important ouais parce que ça travaille fait n'ingeli abe c'est propre voilà wala hatu bar muso le sein là barin qui est la muso le ma din kulli mayo dandana tout ça Alala julojo, Fadulmane, alala julojo, yine ma foloti. alala julojo fadim brazo Alala julojo, yine ma foloti. Alala julojo, Fatou Grassi, alala julojo, yine ma foloti. Alala julojo, Sisoro, alala julojo, yine ma foloti. alala julojo fadim jabi alala julojo nyina ma foloti Alala julojo, Fanta Funeja, alala julojo, yine ma foloti. alala julojo fadim jabi alala julojo nyina ma foloti Alala julojo, Jabundabo, alala julojo, yine ma foloti. alala julojo jawundabo alala julojo nyina ma foloti Alala julojo, Jabundabi, alala julojo, yine ma foloti. alala julojo jawundabo alala julojo nyina ma foloti Alala julojo,
Apprendre sugo ala la gilojo. Ine mi koloti. Ala gilojo. Apprendre sugo jamal ala la gilojo. Ine ma koloti. Aha. Ngakete. Tiwo ijango do ala ila dimbete yaga di. Ara mutanga ya santa. Ito mo lo korti malo. Dimbete yaga di. Santa ko mante. Ito lo sala ila dimbete yaga di. Batu girasi ijango mo lo kanya dimba. Dimbete yaga di. Hari santa tiwo ijango do ala ila dimbete yaga di. Ito lo korti malo. Dimbete yaga di. Hari santa ko mante. Ito lo sala ila dimbete yaga di. Comme par exemple, Fanda Fune Jabi, Ija wol se korima. Hari I sonte fenti Ija wo sala ila bar dimbete yalam. Wala ko dimbete ya hani. Ni haya belali ne mu dimbeto lati. Isa do kan be kene itara. Ti capacité. Fatma binti ya Rasulullah. Bi dia nyala ta kay. Ti capacité tout to ba. Guys, I'm all over for the dimbeto. Hari sonte fenti wo ija wo do ganda ila dimbete ya hani. Fanta fune itule mo do kanyarima. Hari sonte fenti wo ija wo do ganda ila dimbete ya hani. Ya mo jabi itule mo do kanyarima. Hari sonte fenti wo ija wo do ganda ila dimbete ya hani. Ya mo dabo itule mo do kanyarima. Hari sonte fenti wo ija wo do ganda ila dimbete ya hani. Fanta girasi itule mo do kanyarima. Hari sonte fenti wo ija wo do ganda ila dimbete ya hani. Imposi so itule mo do kanyarima. Hari sonte fenti wo ija wo do ganda ila dimbete ya hani. Fanta girasi itule mo do kanyarima. Hari sonte fenti wo ija wo do ganda ila dimbete ya hani. Anja soro jo tindi ngalo. Ah, kantenda barin kenso bulande. Bandi ma. Alama nene, grupo dingal kasi alama nene. Nene alama nene. Guru kasi alama nene. Ifutu keluko kwa mimba nene. Ni moholuko kwa mimba nene. Bitankeluko kwa mimba nene. Bitambusonuko kwa mimba nene. Nene alama nene. Grupo Fatma kasi alama nene. Nene alama nene. Fatma kasi alama nene. Patigira sigo ko Alama nene. Daramani bunda ko Alama nene. nene Alama nene. Jamu dan kasi alama nene. Nene alama nene. Jamu dan kasi alama nene. nene alama nene grupo dingal kasi alama nene Nene alama nene. Grupo dino kasi alama nene. nene Grupo wa musolle mo grupo étoile lo. Étoile. Saint-Lumière. ah ouais ibe kire bani Ibe kere ji be ko fonye. Barke ko do ni le sage be lete ta kunna nya. C'est ça. bari ko je ko la le Male lane. dole belari Ko saba benta. dole belari Ko nani benta. dole belari Ko lulu benta. dole belari Ko fula benta. Dole belari. Ko saba benta. dole belari Ko nani benta. dole belari Ko lulu benta. dole belari Ko wara benta. dole belari Wara bula benta. dole belari Ko sai benta. dole belari Ko ta benta. dole belari Tata benta. dole belari Ko nani benta. Ko fula benta. dole belari Ko lulu benta. Ko wara benta. Ko fula benta. Ko saba benta. dole belari Ko fula benta. dole belari Ko saba benta. dole belari Ko nani benta. dole belari Ko lulu benta. dole belari Ko wara benta. dole belari Wara bula benta. dole belari Ko sai benta. dole belari Ko to benta. dole belari Ko tan benta. dole belari Ko lulu benta. dole belari Ko lulu benta. Ya ku le ko lo. Ate dum
bunyumati. Namana wome dondi. Kanu man fenta. Fentanya londe. Kala fo Fatumata ye kanu man Fentanya londe. Enna Yo kanu man fentanya londe. Fantafune jabi yo kanu man fentanya londe. Fantafune jabi yo Kanu man fentanya londe. Na Fatumata jara yo Kanu man fentanya londe. Tuba jahumba wo Kanu man fentanya londe. Jahumba dabo wo Kanu man fentanya londe. Jumbo si sogo wo Kanu man fentanya londe. Raja Fanta wo Kanu man fentanya londe. Fanta Arsantai Kanu man fentanya londe. Fatu Giras wo Kanu man fentanya londe. Grupo Dindunu wo Kanu man fentanya londe. Ala fo no man Dindunu ye Kanu man fentanya londe. Ala fo Anselu ye Anselu Anselu Gorna bulu Ala folo mangoliye. Kanu man fentanya londe. Ala fo no mangalie Kanu man fentanya londe. Ala fo Pariselu ye Kanu Selu ke Pariselu man Ala fo Barça Ingalie Kanu man fentanya londe. Ala fo Nantingalie Kanu man fentanya londe. Ala fo Ansingalie Nancy la bule Asimba ni na yo Nsenta don se kotota la Asimba ni na Senta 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 don se kotota la Walinyima nangila walinyima kukoto nangila kukoto dosia ya kedolia walmila walinyima Fantafune nangila walijina dofo. kukoto Nangila kukoto dofo. Fatu jabi nangila kukoto dofo. Ihake dalia walimila walinyima loye. Ihake dalia telisila walinyima foye. Walinyima mokama walinyimano Kupuro ikanile kukoto kaye Sigori be boru nyoko mane Ni wo kete wonya Iso fana tafuna lale. Besa fe mo mumila kukoto loye. Ikana kukoto koye. Parce que fisir wande yale mo Wala. Ibataje Bandi mana le groupe dingduma Comme jamaa sedu medo mbe kilin kilin to kola Internet tani wala jafale sile Ko fatu jira se nangile walinyima foye Kukoto ikanile kukoto kenye Fatu jabi nimile walinyima loye Kukuto ikanile kukuto kenye Fanta fune nimile walinyima loye Kukuto ikanile kukuto kenye Jao jabi nimile walinyima loye Kukuto ikanile kukuto kenye Walinyima mogotama walinyima loye Kukura ntanende kukura kiye Ibatane Parce que si vous fonya accent là asa miri asa dia ana mena turo la asa plus jama encourager mais abiata nyanga ni hatege samo miri tatarlala wana upande sikori be borinde yoko madonde ando no ado sikori danya be active tarari na donde ni No, yala kama ibani ginkande. Ita hanole. Meni ntabeki. Wala. Ita hanole. Wala ibani ginkande. Ita jana mun kafuya ma ifale jana lo kafula kande. Wala. Hafo mo mun bila wali nyima kotolo yi. Ita no kutoka yi. Wala. Nte sono afola fanta fune. Nimbila wali nyima kotolo yi. Ikani na kukuto kenye. Wala. Comme par exemple nimbentila événement do masai. Nsende nara ngo walinyima nangila walinyima dofo fanta fone nangila walinyima dofo isake dalia walimila walinyima loye ihake dalia ntesila walinyima dofo
fanta fune nimmi la wal ko to dolo fanta fune jabi kanila wal nyima kuto kenye Ouais. Parce que les moments où on coton, ouais, couteau c'est pas la peine. Voilà. Elle est beau. Voilà. Bienvenue. Ici, là, ici, bienvenue. Il greffe quoi, Nyaga. Paoudé, ça s'appelle Dijon. Dijon, d'accord. Dijon, d'accord. Ça va, maman, tu vas bien? Merci. Mais à la fin. Voilà, c'est notre groupe qui va le faire côté. Voilà, il a dit à Dijon. Voilà. Dijon, ouais. Jimbo la ma fan dans mon nom. D'accord, les cités, On va prendre quelques photos. Je sais pas. non, la société. J'ai parti pris, mais j'ai fait Avec les barons noirs. Tanti. Mais dindi ngulu comme inata. Iko gasi mela nanari. Inata hero le doronna. Iyo komi jahan kaya. Komi hala wuli men kamma. Be Allah taala danila. Ma so fa le fonni sira ya kono la. Ko ala men sita ni kenya ta ko kunti. E dina islamu mo me bele ka fenge. Iko le koni rame jamira ala la soton. Ni ram ko tuje. Ime ala soton. Feu. Ni hada madin lele sa ko nyoko fe. Isina ala soton. Mais ni ko ko inta hada madin dunya hada madin ko. Ime ala fan soton no. Ouais. Donc ikese ala mawali akila mawali e wali kane konton ko mi fan halo nyamina ko mi dunya ni lo jole bay ala xam be ni lo juro to bi mais ala ko ko nenka atela xani Iyo. yo ala ka ben ko memma bi ni akwo tambe te tento mala ala khala ku menka ni ne fanan benta mais comme alhamdulillah rabbil alamin dunya be mujulu kile net sani Iyo. ni wasabu ku yimenjana na ten sani ni alhaga ala kanan da nyimma Amen. alhala wuli men kamala alama atambila wala Amen. atambunya bulo fana aseniyare mo be Allah taala la bulo kan de makan kan na jaran kaya sabati ni won islame yati parce que ko kundi ni bakela mbake ka islame yale kam jaran ko pour fana no halo mbota mento nata wana sara lu kan kana fili nyoko mfamma ngalo momenti kabrim afriki ni nata jam fana ikana fili khafe ibota mento Iyo, sarata. ikole fentanya lebunto Allah taala fanga mo ndinda beni la hada nya ira akhe kenya menena ira ala tantuaka wala khadi man taala in fanga na fentanya na he ibulo le tabe kono ira fa alhamdulillah rabbil alamin na he bula jangaro le tabe kono le fa alhamdulillah rabbil alamin na he bula dintigi yalla wo dintanya la ira ala kufaka donc mbole kono la ala khake ila fetale khanna hada madinya tasilo kayita wulu dingulula Abilo bamba. donc wulu komi nyimule e harin ndingul fa damma doronte nyimbe takakanne parce que ni telo khalo telmu dindingo ne keba ko to ka dindinga la kara wo dindinga lele mu keba ko to wol fanan benale ita mo ko la karanka Iyo. donc ni nyimo tambita mamari lele jenala duna wo fanan jaranka ya bulu silo kilima mais amali tetella e mi alla aliyeta no mokola donc alhamdulillah nde ala danila ala ma continuer la taxare yo kesine konton ka kontro fanan ka bunya fana ay jaxaya kaya sigo abunya tam jaxan ko dume bela ka fana donc kaya ala tantu annabi tantu ke tantu ala wali fana ke wali khabarako lande allah ala nal kilay yekelo watu mume bebula ka bengema hada madinya iko ni kilkilin kulem besi do no mato Iyo. me bada bang me mo ano mandi Timinan dia la. ala mo ala falsa mo ko la ba kamala kala sugandi kawo kati kwa me anon tam amende kwa yo kesi ne konton kondro nya ni mo amu me bele ka frengela inte sarala no sarante yo komi ma fanna bu nyaaro lu kan komi alfa lu kasi ngal si jaso be sigi nyame nena ke dinni aussi buro sanna kata ke ba ko to kata konton ha bu nyaala yo komi na jamano lu kenya ni na afriki sigi nya ani janga be buru nya ko to la
kese ne compte 250 euros ka nanare wuro songo pour kana nare dindingolu na jahanka sigi dindingolu sugula pour kana jahanka sigi nyalo yo kese nanare kana contrôle ka ila bunyale ila wuro songo le wala dindingolu ni wala fengona to bunyana to israel na yo ko le felen am be la bunyaba ko ene wala boy ene wala ala me si ma ya la hinde mo ita ala me ke ba ya la ala me le ti fa falini ye ti ke la kai ne dinga lu ni musul e ke lu ni ina lu me yo kon fe me le ta ala me ne ma ne ga fare ke lu fo ti te la kanam fo ala la si ma ya ba ne jata ken ala ma ke ne mi si be ni ma be yige min mo ente fana ala ma jigo bambarna ala mi sonde me noro la hanku nyogon tala kanen kide nyogon hanna bulele siti to kila horon wala melu na albe bodu dala malu be na lu mela lu ko melu baba ba ala be baba me ne melu baru ko tata kata malu ala mo ne mane ka fa kini ala jama soni anna tuba suma anna senegal suma janga sate jango jala ma be suma hanku nyogon to ala mo jangelen sinno ban ko tal kana ken la ban ala min ngene ala ma dila ala min ngene ala ma dila ala kana jagu fo alla ala kana jagu siya kila horomo na barakoto harma kana horomo kon tel fana mboto tele mari man sakallan ki habu baba jamen to habu harma male fo fana to wo horomo na barako ala ma si mala da yende adi al na li kele sumun ta ala kana jangu tafadi kila horomo na barakoto la ila kalimo horomo na lim fa horomo na sutu horomo makka ni madina horomo jomba barako la marbi sallallahu alaihi inten filimala netanti mo ko ale ende timina dia mata imbe nyimbe pasa ko dia nyimbe na ta pudo no le oui parce que na to le don ta hilo le voilà ibe sa pudo no le pudo bi be fa nan ko to ami sila ko ada madi nya ke nya na nan ta mo kon te jante mi be bo so tite ni luka sa bo men je sigiri jante ri be lo voilà mais ada madi nya ke timina dia ile le timina dia voilà hadamadin sanani ibe nyi so nangani na nyame hadamadin faransa nangani tenne mo kile kana de kurase ko da hakile fula dum wodo hadamadin be hakile be karantare la mo wombe bankarana timina ndile mo wombe bankarana feo wallahi ko fa grasi nati ale ko yana so duala jabita satafune nati ale ana so duala jabita jabi natalu yale alonso duale jabita yaundago natalu yale alonso duale jabita yaunjabi natalu yale alonso duale jabita mawude baba jati yale mawude jabi natalu yale alonso duale jabita grasi nati yale ala duale jabita patamfune nati yale ala duale jabita patumata jabi nati yale ala duale jabita grasi nati yale pada mukalifa Aja Fanta, baik besarnya. Allons à photo, pas comme ça la tarama. Wayara bibule Fatima Jabi o tabarikalla mbatasewa. Voilà, c'est nimbele grupo ya tele portable la. Wayara sura Fatima Jabi o tabarikalla mbatasewa. Ya Rasulullah Muhammadu ya Rasulullah mbatasewa. Wayara sura la jahu Jabi o tefulo. Manuse ba ta ko intandona. La barka. Wallahi Malin da muro la ma ba fengete. Walla non